TV. Ndagira wana Mong'ina na bagocha asinari to kondisite. Bagocha ndona kogera aroi. Encho musani uko ndarira. Ndegera kamyaka. Ya tumu mwana mutirete sukari. Para bono gitene inega ngombe karumo ino ikaita mo inega chia. Ni abwate ngori. Akeigo mwana akayegosa. Eta sitwari ngmaye. Otwari na waro bakatambo kengori. Tibona singe njoko rukwana kwa renge bobe. Ngatambo kakori kori biyo kongatigansi. Kabwate kakugo. Iyi akurono ngwa nirigani. Nirigani kana kwingwa no kwingwa. Nonga agende ikia beiro bono automatic. Mwancho muliriria INKA TV nebiro bine nanengo kwaregania ndi nkoletero mugano gaiga bumunkwano yomo okurukwa engineer abere bono iga esabali yetu nigo yachaka kurumya mu kibusongo nigo twikire asekenyoreke kiendemu ikigotoka ime ye sub location ya Mecheo location ya Mecheo ime ye ward ye CC ime constituency ya Borabu county ya Nyamira nigo tora senka yaye engineer abere oyo nende onyoro mu basokana sentunda ya kabere nyure ntunde ndanga nanyora tumu basokano kanyora nende mu basokana sentunda ya kabere gatakire kogenda nyagitali atakire kibasi kinyinge sana mwanchu muliro INKA TV nigo twarore biyanga ati tuka senka yaye gaiga turamanya omugano wa noruri oyo na kero kende nkikia moberete mbaka bono hatakire guchikogenda nyagitali guchia gukorerwa okomano konde bono aiga setole nenka yomo ngwano yokurukwa engineer abere bono ni gawo chikoto ya marieta ye buronge kamiri bunara seke bande kiaye na garokende tumago cha komugano yo ya masemo mwancho muri INKA TV na korega litogenda ya mona yego ikomo ali nche buna butambe nkoro kwa MC Dudus. Karibu sana engineer. Yes. Alitangani karamote yango muri marieta buronge buno korokwa elinde tumago cha komugano yo bukirano. Asa marieta ngoro kwa Ruben moyo abere. Nkere magombo. Gikano. Yes. Aiga semu achire bona aiga nenkende ya kabere. Yes. Na weke ngo wenyorera. And then yes. Yendo chenga bole mondo chega ngabona ne scheme namna hii manga top scheme. Yeah. Yes. Ono engineer egento gya toletira aiga nekero tuanyoro mugano ngakero kende tuigweti buya nobwato muchando na kero kende nibone goketa singe njoko enda konyora ubugwenia kabisa itanga ndeto chakira elite engineer ngairia rwetokoro engineer ari rweta se koroshi machine ndo se tiaria ya magora atatu ari tiaria rwete. Yes. Ono nganya wangeri tiaria sorry automatic engineer ne bintu ngokora bike asasi nini lakini ukorengere ono nganya wangeri tiaria achira automatic engineer. Engineer kero kene bale bakorengere nga engineer kero kene nga yara gokorera ubu engineer ubwa ya masomo nga ikwa nyota kuri engineer nja masomo nanya nyota kuri manga village polytechnic yere Borabu. Yes. Borabu county yani Borabu constituency. Okay.
bono kero kende ekero kwa kora kurwa Manga Polytechnic ukaruo kama go chako engineer go sekero kende ngora chita sekita singi nchoko chake mirimo yao na ekana jite skuru na cha gitego na stene ndego somi ngasoma ende ngachaka gusomio semia kai community yes bono kurwa bunga twali experience ke na twara bono ngata ngasoka isiku nge orokia abantu yes iga ugachaka gasi yo bunji achaka gasi ya no bunji ewa echakireta na echakireta sako ruhunga keroka karonga enda kibiri ngacha gusongo ali nyakongo tawasinzai yes alafu mwana ande ngaira na ande kichauri bono kichauri bono naona chete nanga soka gusomia gasukuru geta kuru kusinda ruisi mwangasa yes kurwa bono ngate abona gasi yo gwari muyangisani bondi ganye korere gasi yane na menyete iga bono yes bone gasi yo bunjini bwa inagani yo gokoro obo engineer ngokora kandi getunga moto fieko wiring moto fieko mechanics ichikari arafu ngokora ande plant mechanic yes na automotive mechanic igona bokoroseri omontero ria twara omochando kabisa na bokomoroseri wiring igo kero kende ne tinga ya twara omochando bokoyegorora igo yes engineer asenjitete kwanda bwango na tonyore a point ya obo ikerano bono litangani ngo etokanyora omochando timaite sono mubasokana kwanya te singi kiabete karatwerera ngo ngi gyatege kaba keronde kuna kwirigeria aria mangano bwinjine bwana na leto mubaso kana para manga yani chauri so tikirot egari gantuma iriye gocha ngo ntumere ngacharuka charuko na charukete kuchie likarabatime batanga niriruwe wono riruwe ekugoroko wono riruwe ribwa gwatumo chando siringi gatekera yateka mbaye korete njiragete so timbaru sio kugurara wone siringi yasi ekira bono iga na ikangatereria igo asukugoro kwao joint yegane nere yanyoto chando nere bwanya tomo chando yo yabete yatiganete gosengi kyabe yatigete gateka gasa mauga gateka injuki bakachite gukubekera bakamba kurusyo kugoro ninjira barosetie nere iyo na nacha gotereria nacha goronga yange ya maana ono gwachakire go twara usa ngai bakwire tenya gitari ngai kwachi tenya gitari kwachi tenya gitari tenweki ye private no bachite gukubarero kugoro bagakorosyo kaba bono ekero kwagena nya gitari wachire kwagenera emirimo yawo yo engineer naende bono naende ngaki wachite gukora engineer bagukuru wacha gutenguka na obasada ninga soka iga na kamburikane ngarango muhamati nara ali ubate breeding ye gantagete rongo yeira go chiararo linde ndo si breed elinde una kwegandere wiritu ono ngari kwira no basada ningatene nepa ai para bono gitene inega ngombe karumo ino ikaita moine gachia ni abwate ngori akeigo mwana akayegosa eta sitwaringa mai otwaringa na waro bakatamboka ngori kibona singi njoko rukwane kwaringa bobe ngatamboka kuri kuri biyo kongatigansi kabwate kakurwa iya kurono ngwa neligani aneligani ngana kwingura no kwingura nganga agende ikiabere bono automatic Kai pole sana. Bono kurwa buna ndo gachokanyorera bono naende obokongu bonde bono gwasereta. Bono kero kene engineer wa gwetoka na nyagitari. Na genda umuchinyo yo kitariki 23 ari na genda nyagitari. Nyatimbu atibese ngasaba masani agenda buna musyo ka committee. Batikaranko nyiri bwiri kumugwate. Ngende nkorwo ongo bayirenerie kana nyorire nga problem te yonena mo bona gano ngete tenwe nga ku x-ray gina agetwe wante yugo chafu mbole bo leino chiusiri basonera neti chire imene chiko garota iko na sabu ne chume agarteki chumera aro bagante bi ento koroto kwa mariogo ogende after 6 weeks oirane chona ngake sabu nikitari tari gendo kwanda 1+1 ko akesa bunga 6 weeks iko bagwa ketubwe bange kwe bango bona kuna cha ketubwe bangana kiti kanda si group linde nyora basani bakoreki bankonye bono kero kende kero kurigireria chibesa ire ngotakire endo chiko gweni go kugoro ku engineer bono iga nitakire gendo na 400,000 singenjo kugoro kuna bogo kwire gendo na 200 interest
nin benko baisiko asana no mwako mu ndari baraki ndari ko soko ana abantu bane no umusinchari giri umuse igarwari ati we abwate stroke ona abwate stroke yago jire chinyimbo inja depende dia sindi no nimbe ngana ki mwaka ero igora riogo igora ritu ona gite pache kire engineer asenka ya inomba lenga muri tora abana batano bamura babiri ncyumuro monene ncyumuro monene bumucyuye abandi kinyeroga kindi cyakiri kimbwa yes ndugwe kumbwati ngero rikarau aho rikarau wache takanyore akaparwa singinjo ye pikipiki gingo nakona cyo bonyansi asegeteiga gwasiri Fred Matian ingo nakona cyo bonyansi arrega kanyore pilot yayo ndingande to manyene gende karanaja ande binde tetokwane naye komati muchande mu waziri bole ndibwe Fred Matian hararia igasimba uti wangi kuna chira ngombo bonyansi umustoageti yagu pilot ye kona ngiri konde indete nguborie karangari gutosino nyase ngenje na rubwe bangete turi mundu kare ure bobe komati ya ente ya ante to mundu ariko na kombera na compound ya yes kanyore ndu ya ngamati ya inje na narire kaiga soka gucheiga aho kanyore nge party yakariki ya gweire nyora no certificate yubwada yaga soiri yandi ombona ko limiti tara avera matuko iga okay Omocho murigereria INKA TV oyo tugukonanere hakuru ku engineer abere Tulimwaga top scheme nasekenyoleke giendem ikigutoka imiesa location ya mecheo location ime ye constituency ya Borabu ase ward ye Sise county ya Nyamira turasenka ya engineer abere abere akanyoro mu basukano ko kwa ngo bwato mu cyando mu nchimurigereria nabura tokoteba butambe tikatokonya neko tole moyo na akora konyo yo mino karochi na nabo goseniwa ekigere to ikirega iga asingincho yoko munyora engineer abere ekigera nere noyomo gagati balia gati yabali bagane tiokoga ogokonyo sana engineer abere kugoro kwa ngo bwato mu cyando mu nchimurigereria timaiti engineer osono ya gusikyo kugoroko elinde banyale ko bakuriye ngo sire kuruga iga ndewanyale ko bagotwara ibica kamiri timati ko se kamera yane nyale ko rigere kumureka buya engineer okogoroko gotete gutwara buna nama hote na inde dio terigo bwade kwanza nande gachi amari ona gorete ya beterilinga ganda busungu gali chinde terikiri powerful Letere chiko chinde 320 chiri 1700 wona chinkunywa chichi na chichi akamukiria saa taringi igasa ya igo konyana ndabeseire konyora gundire bana igo kugoroko ime chichuma nchiro chuma nero siringete igo ne chume kubwataneti ya connected nere rueta igachaga wona akarongo flash kugwa gekwenda gosokera wichia igo korwa okugoroko echume yege igo ya ringeka ere bogeka iga wacho murigere timadio sakoligereria kamera nesa korora igabuya nabo korora okugoroko kwa engineer abere buna kore kubwato muchanda sana ase yanke ya yeliru sakoligere nabo korora moncho murigereria se kamera lindoro nga kyabwato muchando ngana na ngakiata getogo konywa kungana ase ebirobu nebiga engineer bono kugoroko nende igotokero gochikwira ni gwa asenya gitali mbangete liruga okora 6 weeks ngirane for surgery na we doctor ambe chi asenya gitali atuno senga wangorete no nairanete wacho murireria INKA TV ogona kukugoro nere bicha kamiri ya engineer abere nagwa to muchando sana na kerokende familia ene ririgeretie singincho kerokende yo gokonya kabwikiranu ekero kurigereria bwikiranu moncho murigereria INKA TV na bakorango kugoroko kwa engineer abere ngo bwa to muchando kweli na ende naganeti obokonyi bwa bwango ndio takerekwira na nyagitali engineer ndakerekwira na gitali 12 mutinyo gatano ningoirana ona ke sabunga matemu akorire migereri gatie fi school vishe basoma ate abasani bako baba ono migereri iga at least nyole ono gingo nakugora mario kuna kwebanga ngaki mate bintu ne binge bigotene onda atonete kwa karere bintu ne binge bigotene ono bigobwe bange mapema kweli Wancho murire INKA TV Tulimwaga top scheme masekenyoleke kiendem kutoka imiesa location ya mecheo
ase location ya mecheo imeyegwo DSC constituency ya Bwari county ya Nyamira ase twa mutarire engineer Abere mungwana ogwetoma sana singinjo gwekorera emirimo yaye lakini bono obeire buna nanyora okore maragoke lakini korende nabakora akubarerwa nakoba ekero aranyora gusira goke elinde anyara ko bagakwira na senye gitali ya tenwek aba asagendete na kulikirwa nga airane kitariki 5 cy'umutinyu gatano bono egento engineer Abere akurigia omonchu murigereria nibo osechibese kirambo konye gwikasenye gitali ya tenwek elinde anyara ko bagakonyora obugwenia nabona mutambe nomayetenya gitali ya tenwek kero wakiraroro no shugurike rubuye lakini netagete kibesa bono engineer Abere kuba ni kwongoro kyokendu yana kuba ni kwane nyora ama abasani aberuete wankonya se kereke singencho omuntu wane mboro kimutwe anene mono ko ni rongi gato to nyirirwa anene mono ase amashabiki ane ngo batorike kuna gusirana yes njeri to kuna gusirana ndana ngana ki nekene nga chini Abere ono ritarende ngitekana na gwena ritari ko nakogenda mutwe igo egenteke no gane tibono no gokonya kero kende engineer Abere timwe kwa mwikere no mo MCA bwe ward ya yesise guseka kende mo jumbe bwe constituency ya Bwari muskabenda abakira ndabakira ngakinere wono kwende gocha guchaka wono betekire nchake kurambura nga kingo banyo nakoko banyo nabo nabaterere bari kubwatika ikori yo muntu ko baikerange na maana kigima lakini rende kero asurigeretia asumurigereria o INKA TV kero kende ensemo kende monoragania gokonye kero rigeretia se channel INKA TV kinsabnechi ndondagani mona se channel ya INKA TV abasani beru bekinsemo cyonsi aita kurungumbu kusega Kenya one support rinde talent yane tichiko bagego eko soanda giround nya soki kabisa mne gutakiri igo nchini yana koko tabanga bono kurwanyoro mu basuka no turaba kogosoka buya sinju we korera ndaba ngasoka na onde into igo kero kende bono ndagira ngakigo cha yato ndagira bono Mong'ina na bagocha asinari to kondisete bagocha ndo nakogera aroi encho musani ugo ntarera ntegera akamiaka nya tumu mwana mutirete sukari mwancho murigereria INKA TV no igwete ekerero kia ya engineer Abere ekero twikira senka ya ime ya manga top scheme mwancho murigereria ase ekenyereke kiendemu ime ye sub location ya mecheo ase location ya mecheo boiga se egodi yesise constituency ya Bwari county ya Nyamira engineer anokolete binte binge sana ga igando che bigotegemete sana kabisa kero kende timaitinga ngakibono bigenderete buna kero kende kwanyorire bono omubasukano buno ona sengenjo bigo nyara bindigereti abongoli kyo muntu namatebya igo koraiga sengenjo bono nchaga nende ku stress nende ko so ase gasuni abanyanga na lingomenta kurwara mo ona ngote yo muntu nga utakumbwatirani abo abangorora isabunze goko engineer kero kende nubwate abana bakongende school kabisa abana barenga ba school abana mbegete school mbabere amarege grade 6 yonda mbona ko chakana grade 1 kero kende timati kusemba chago chagaiga chwango bararoreka ne kiagero manyete na barabuna bingencho sana buni familia oyo noyo chwango go chagaya mwancho murigereria oyenere family omo engineer Abere neragenderete gusigasigera lakini ase bahati mbaka nyoro mu basokano igokero kende nabwategetiro sana asengencho yo kwegendereria kero kende kubanyorera no enengeri yabo mbatagete kubeka chianga buya abana mbatagete koragera barumba kumanyanga kero kende mu basokano nore mba kumanyanga tata tabwatinguru lakini go bamwegenete na kumanyanga nere ore simba gakunguruma gaiga ndekende nkeyo egekubuginga sege lakini bono esimbeye yanyorire buna no mubasukano nebwatorogoma norugomoro na rutakeire kugwe ni gwendero nyare ko baruko bwana nera nyare ko gakwegendereria waga kale buya sumuchi bagatabanga ne litiori nkana no mutuwenka na byansi nibo bikobwenera kayima bono na bembi yamono na ende ta kunyara kweba timaye tinga engineer oyo nere o murugyo igobona kuko tebanga enere familia ne na boro chumo murigereria familia engineer Abere yakaro kende timaye tigo so murugyo ngoja kokwana renge kende engineer na bagokwana
na gukwana no nyana bwe itange kara tuyanga marietao Samarieta Catherine Nyaboke umurugi wa engineer be naki kero kendo gukora mpaka kwa nyora kendo bono engineer gatari buyanga kigoje kwa sira rinde family nabongora soka isko no kuroko nyori ke babu no gotori cha Nenda na torarende na nyori sabu bona kero kendo kugani kwao kero kenda so murigiriro INKA TV gusonde bwensi uri oroche omugano uyu aye ugusaba kwa ngoro kyoko ogusaba kwa ni nari gusaba abairi n'abasani abo babwatu kugani ukuya singenjo yo kurigie ni yo kurigie piri njini abera iranire nyagitari linda nyoro ubugwe kono tugusaba abasani n'abairi banyare gotokona linda ikera nyoro ubugwe acha kurigirie family. Okay. Asante sana. Umwancho murigirira INKA TV oyonero murugi oye engineer abere. Kero kende tutatebete marieta ubuno kurukwa. Samarieta Catherine Nyaboke murugi wa engineer abere. Asante sana. Nugwete nande norocho umwancho murigirira na Catherine oyoro murugi oye engineer abere nere ogosaba kwa yenkolinga kero kende mugako yale ocha gokonywa genda sinye gitali abwene nere gale ocha gotwara mugoko nere agenderere n'ubugimu burunge ukero kende burakonye familia ye n'abana babacha gutwara ubugima bole uburonge engineer timatendo kyo mori kwaje gukwana ngerekeke wono nje timbwa timangana ndakwana no mwe rurega ndetiga korekana gaki rinde na nje nako asante sana umwancho murigirira INKA TV no wekerabu no tugukorera umugano oyo aseri tukuri rero korwa chinseme chia manga top scheme ase kinyere kiendemo asenka ya engineer abere ase sub location ya mecheo ime location ya mecheo ase ward ye 6 ime constituency ya Borabu county ya Nyamira tianga kembia mono sana ase bali bonsto water na kone ngachibiche cyose ngoje kira senchira ya bene Brian Makinight na bogo Bridget Kerubo uliye botambe bunere narugwa oedit chi video iki na kone ngango kira senchira entwere rukima ase channel ya INKA TV moroke Omochokoro Onyamora batebambia mono sana ase bonsi mbia mono sana mwancho muriro INKA TV gendera kurigirira channel ya ona mbe mende togendera gukumanyia buna manganonsi agenderete kororekana nigo tugukora emigane kurubi nyoroime twagenda guikana nyene mecheme na singi choko nekinga kutule moyo ngokonya tule asenchere ya mogoseyende kurwa chiseme chamanga top scheme asekenyelege kiendemu chebona botambe nkuru kwa MC Duris.